indigenous puke inglong aso aphan pupe lake. Lake aja akaprek atum anta lo aphrang men do bo, aphrang men dolo abangke. Guwahati ta Pragjyotishpur pu abang chipu-etlo bo. Huh? Aphrang ha Mahabharat ahut pu bodi pu Pragjyotishpur. Mahabharat ahut bodi lake pu. Kali kali he, seta abang chipu bor-idet le he. Kamakhya pu ta nang chi-irdunlo, Kamakhya temple pu. Di, Kamakhya temple ke neli ke chairman lo ningkan hini. Neli hadak DC kedo ahut. Neli DC kedo ahut neli ke chairman lo. Kamakhya temple. Kopilo Kamakhya kacheplang. Itum aphan atomo nangthanlo. Ahut isi bamun o karjang arje mepik pu bodi. Kamakhya pu. Kamakhya Devi. Devi pulote Arnampi pulo. Kamakhya Arnampi arje mepik. Amat ohur, nor kahur abang kachepangri kangtung. La amat hala Kamakhya Devi pulo. Nang jongsi voku ke ako, ningve ajo voku ke ako. Dak inglong aru atengri pen ha Kamakhya temple an nang tovar selamdet lote un voku ke ako pu dei. Lote ne nangphan nangdopo pu bodi. Amat hala ne Guwahati kedambompo jokta. Karbi arong lo lake. Nor kahur, Karbi arong. Karbi atum masi ohur pu kente. Lasi halaso ohur arecho, Karbi arecho hadak. Ko-ansi arecho abinong ke. Ko-ansi arecho abang pusi kipu, golpo kaselam bor-i, ahok kali la. Ko-ansi recho abang. La inglong akengri pen ha angsong an selamdetlo, ha temple an. Amat ketangpo pu ahut amat, Kamakhya Devi abang vo cheplangdet amat kuser pu bodi, tangte ako, amat papetang longledet, amat chibi alongledet. Di, mojun achiklo doji. Neli ke keklemdundun abang lo ningkan hini, lahei akam. Ante, keklemdundun mane neli ka-arrange titi abang lo. Kajugar titi abang lo, keklemdun DC kedo ahut. Anke, kopilo cheplang te ahok alam abang ke. Kamakhya, puke Kamakhya. Nini sarpi, sarpi aphan kachinghon alam abang ke. Haladak harlong do. Harlong athak haladak vo phak bi hadak. Ang dapatai si neli dak tovar angbong meeting nangdolo, neli 24 plus along kedo ahut. Lapen non abang ke monit atum pen chingki longle, siddha pu lapu chepangno chepangno phrong ke chingki longledet lang apot alanglitum chu chininedet amatsi ko BJP aphan vote pidun rong lo he. Amat hala longri kep kachojor ke rapdun thu rong lo jo. Vote kipi pen ajoksi. Lasi netum pini ke nangthanlo. La council election non kedopo. Lake jongsi BJP Congress atum pen pehai thu rong lote lake hala longri kep kachojor ke kachekroidun pu angthek si chepeklangdun rongpo. Lasi longri kep kachojor ke ili chekroidun nangne. La apot lasi National Party atum BJP Congress atum aphan thu ke lake asap ta pi nangnelo. Netum APHLC atum ke lahelo inglong arat atum aphan an netum langvekji lapen la Adivasi atum ta alanglitum ta dukpik, latum ta tribal pina apotsi alanglitum aphan ta langponji pulo netum amatha. Lapen itum Sixth Schedule ateng pen constitution ateng pensi dak klemvekpo, keklemji anta. Lapen voter list kaselam, election kapedo alo ta netum election hailote election haihetik keklem longledet ke. Election hailote klempo, lapen ke itum khei atum aphan, Karbi la inglong arat atum aphan ke itum raivekpo. Lahelo kapeklang netum ke. Ason kaprek ke netum ke non amat kethan un detail ke rong aso ta buji jadetji ko-ansi klemji ma ke. Ita nangpehailote itum klempo ke theklorlo. Pen non itum ning ke-oi alam lo ison ke. 1933 pen aningkan pen ta hala autonomous district kehang ahut ta Semson Sing Ingti aphan election batai hini keperem ta dhormo alam si van. Halaso council longdet pen ta la Sixth Schedule kapiphuk akam si klem thuronglo. Longle ke kelongtang apatta anta, Karbi aron pen kelongtang apatta anta chethan thulaplo halabangso aningkan 1953 July 21 arni. Lasonsi thanlaplo. Lasi halaso ahut ta la dhormo alam si van. Lapen ke non 1969 ahut Autonomous Hill State kelong ahut ta ilitum Autonomous Hill State ta pa-reject detlo. Ka-reject ta lata dhormo alam si vanlelo. Christian atum akam pusi pulo. Lapen non ta ilitum Autonomous District lapen Autonomous State kelongpo, APHLC jongsi kehailo pulote kelongpo lake, lasi lake pelongledetji aphansi non ta la BJP, RSS, Bongo Sena atum dhormo alam si ako vanthulelo. Lapen pini ta dhormo alam si haladak Government Boys School field along ha Diphu bhari a-meeting dotanglelo. Lapen labangso meeting kedo ke alam ke thangta kalilo. La BJP Congress atum haivek nangji, pehai pen hala Keche atum aphan longri kep kachojor, lapen Keche atum aphan sakori kipi, longle apatta kipi, la-an ta kapithir akam si ke pini a-meeting ta dotanglelo. Lake ako dhormo alam si ako latum entanglelo. Lake labangso dhormo alam ke-enver ke ilitum inglong arat atum aphan ke kevirlo. Lapot lake Christian chot kali kephoji ke la aban aron atum ta kepho po atumlo. Athema RSS atum ke bang ST go back pusi pu. ST mane Scheduled Tribe go back pusi pu. Hala Scheduled Tribe murdabad pusi halatum ke kipu. Lapusi la inglong arat atum an ke adhormo jat aling tame alanglitum aphan ke la RSS, Bongo Sena, BJP atum tu ke lake langlelo, kapivirji aphan loksi klemvekpo. Lasi nelitum alanglitum laso dhormo alam kipudamthu lapen ST aphan murdabad pu kipu, la RSS, BJP, Bongo Sena atum kipu ke nelitum condemn lo. Tangte sir. Right do. Athema hala Sixth Schedule kapangbo ta hedi. A-ot-e pensi haladak amendment ta kaselam. Lapusi la a-ot-e pen kaselam apot itum lake kacheklemthuji a-right do lapen klemvek nangji. Sa klemvek nangji pulote itum council, MLA, MP election ta haivek nanglang. Pupe te ilitum ha Supreme Court, High Court, Parliament along lam chedan nangji, case pi nangji, la-ansi ilitum hai unji lake. Lapen inglong arat kedo-an atum, Sixth Schedule pen council kep do, la council kep atum chelangpet nangji, la-ansi ilitum labang ke hai unji. Lapen la kapachelangpetji aphansi nelitum APHLC atum ke klembomlo. Boro atum pen ta kachelangpetji aphansi klemlo, pen Boro atum ta dak Karbi Anglong kedo Boro atum ke nelitum along nangjoin dun-etlo. Sixth Schedule long